Isebe lezempilo lithi izikhukhula zakutshanje zidale umonakalo kunatyiso lweenkonzo kumaziko ezempilo angama-66 kwiphondo laKwaZulu Natal. Kungoku nje amanye alamaziko axhomekeke kwiitenki ukuze afumane amanzi kuba kugqabhuke imibhobho ehambisa amanzi. The possible outbreak of enteric diseases, which is common after the floods. That's your cholera, your salmonella, typhi or typhoid fever, and also looking at all the other E. coli related diseases, Shigella, and all those diseases. So obviously what's more important there is the issue of the water. How do we ensure that water is purified? Kusenjalo isebe lithi likubeke esweni ukwenyuka kwamanani abantu abosulelwa sisifo se-COVID-19 kwezintsuku zimbalwa zigqithileyo. Loleka ngelithi liyasokola ukugonya inani labantu elizisikele ukuba ligonywe. Obviously, we are now going to be stretched to reach these targets because vaccination uptake has decreased. The public has got prematurely confident about COVID, we believe, and is no longer so enthusiastic about coming for vaccination. Isebe lithi lihlola ifuthe elenziwa ngabantu abaphuma kumazwe ngaphandle abangenazimpepha kwicandelo lezempilo likawonke-wonke, ingakumbi kwicala lokubelekisa. It ranges between 40 to 60%. Many of those are not booked, so have not attended antenatal services, and they contribute a lot to some of the severe outcomes, both in terms of maternal and also in terms of infant the neonatal outcomes. But it's also quite a huge drain on the fiscus and on the capacity of our health facilities. Isebe lithi lidinga iibhiliyoni ezingama-200 zeerandi ukulungisa umonakalo kwizakhiwo zalo kwiinqila ezintandathu ezichaphazelekileyo kakhulu zizikhukhula. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.